Recently po, since nagtugaw ako nga Vice Mayor, kada bulan adala tag ibaga ti problema dat basura. Hanga makolkolekt dat basura da, pilpilyan di gito agalalat basura da, dumong dungrit ti kunada ti Lawag City ni. So, napanunutan tayo nga nangkita ti third party apo nga grupo nga mangkita dito problema pa basura tayo at ti kaadwan nga LGU nga mina po nga highly urbanized or highly developed at the third party nga mga handle dito basura dan tapno hanga LGU dito city government timang problema kas lang kumati kunada apo no kuma nasapsapad da nga imay dito landfill tayo po kit mabalin nga isudat ng invest isudat nagparwar kumat kwarta tapno isudat ng develop instead of dito city government tayo po so kas lang kakastoy say sayang opportunity digito apo no adamit PPP private and public partnership ti mga yat ag-invest ito Lawag City iso nga ron nga i-welcome ko kada ito imay nga nag-presenter tataya po iso na ti 80% ka mga handle ti garbage collection di Batangas City ay Batangas Province. So kahit nakasawin amudat o bubrain da dito aside from Batangas Province po Laguna pa iken Cavite sa piti kay catering nga akol kolektiba basura iso na present met iso na tatay iti session ket napintas ti presentation na iso barbareng imbagak met ken mayor dito di flag ceremony medical man na po welcome so na aken open ka dito yung recommendation tayo yem tayo lang problema na nga makikita pangalan kano ti budget ka dito proposal iso nga rod nga ay task detoy of PC na tayo po nga kitan ta detoy 2023 nga budget tayo apo no mano ti resources tinapan ti collection ti garbage ta po ti employees na tapos maintenance ti trucks tapos gatang man ti trucks and tapno makita tayo imbes nga igat-gatang tayo detoy di ta pa lang i-kabil tapno isuda amin tapno ti kunak pa iken mayor po we've been getting the blame this year nga datay latat papasulan ti tao no apay awan man kolkolekted basura da it's about high time nga damit ipabasulan ta tapos so that maka-concentrate kada ito trabaho data kas lang city engineering nga po no adda de grand typhoon nako-concentrate da amin kadijayan awan na collected basura neta ti problema na no handelen amin ti city apo digito nga banbanag. Kumusta mat ti suporta digito kadwiser nga agpampanday linteg iti syudad ti Lawag? Ti kunak apo tatay may mesamet ti tugon mi amin nga mangpasaya ti Lawag hangkam nga ti porke hami kadwa ni mayor ket hami nga tultulungan suna may mesa ti interest mi amin ket amin isuda po oray ti Marcos ket welcome damit ka DJ idea nakipag-interact damit makita da nga napintas dito yung proposal apo.